Шупашкар хулинчи 53-мӗш шкулта пиллӗкмӗш Г класра вӗренекен Федорова Екатерина, Ҫеҫпӗл Мишши, Хурҫӑ шанчӑк. Ҫӗршывӑм хӑюллӑн вӑранӗ, тапранӗ кӑвар кайӑкла, ҫук-ҫук теекен улталанӗ, кам ҫук тет, ун чунӗ чӑлах. Хӗвелӗн кӑварлӑ хӗлхемӗ ҫӗре чечекленнӗ чухне кам курнӑ ҫанталӑк илемӗ пӑрпа пӑрланса шӑннине? Чӗрем сик хӑюллӑн, хаваслӑн хӑюлӑх юри кӗвеле чӑваш чӗрине курмалласан ӑна тӗл пулса илмелле. Хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Вут-кайӑклӑн веҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул утӗнчен. Ҫӗршывӑм хӗвелӗн ҫулталӗ, тапранӗ кӑвар кайӑкла. Кам хирӗҫ калаҫӗ, улталӗ, кам мар тет, ун чунӗ чӑлах.